Alah, lah dalam. Itu. Eh, mambukaknyo, eh. Tapi cara mengisi tidak bentuk orang. Itu dimulai kembali ya. 1.000, ada 1.000 model iko, 1.000 yang ciek lai, ah. Iko, iko yang rusak. Lanjut, nak, lanjut, lanjut. Sekali. Iko bakabuik iko, iko. Oh, ya Allah. Pakai apa yang ini? Lah, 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 lu. Ah, baik. Ah, tu dia lu, tu, jatuh sudah. Nanggodang urus no, Din, tolong mah. Ah, yang apa tu? Masih. Di koin-koin situ. Alah dulu ni. Secara langsung. Alah, ada tu, potong, ulang, ulang balik tu. Jadi, ini kita mulai ya. Kalau yang putih, dia putih, lah mana, Mang? Udah sarapan, Bu Lurah? Lah. Ini pula. Wah, ini lagi dijumpakan 5.000, 50. Ah, ni, ha, tengok. Peti 10 samo peti 10, nak? Ya. Mudah-mudahan sampai 50 juta. Aduh. Labiah ko, Bu. Amin, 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 Bu. Mudah-mudahan Pak Yuri dapat jodoh. Ini beliau ya. Ya, ini dia. Udah minum kopi? Ya, sama ponakannya. Minum gitu. Udah minum, udah minum. Udah minum. Sebentar lagi, iko diservis. Iko diservis sebentar. Yo, beko dibalian nasi ya. Kalau hari Jumat tu dah capek, saya nak ada. Ah, jadi iko mah yang biru sado katen mah. Namo. Dia tu tagak betul nak. Ah, iyo, Pak. Ah, tu tagak lah, cepat. Ah, angkek, Pak, angkek, Pak. Angkek, Pak. Angkek, Pak. Ini, ini. Senyum, senyum, senyum. Angkek, Pak. Tahu, Pak. Ah. Dia dulu yang dah. Boleh tadi. Ah. Ah. Eh, jatuh. Ambil kepala nak, kepala nak. Kepala tegak tentang nak. Dah lah, kepala nak, nampak nak kayaknya. Pak, boleh tadi, Pak, nak jongkok, Pak. Pak, ayo, ayo, boleh tu, Pak. Ayo. Ayo, Pak, tadi. Ah, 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 ya. Ah. Ini belum habis. Ini belum habis. Tiga, dua, tiga. Wah, ini boleh ni lah, itu, ya. 50, ya, gitu kan. 60-an tahun dulu, aku lihat. Lah 60 tahun dulu buat peti. Umur 80 kini. Umurnya kini 80. Jadi diperkirakan dia bisa beraktivitas umur 20 kan? Ya. Nah, jadi lah 60 tahun dia tabungan. Manabuang lah selama 60 tahun. Ya. Ndak saketek dapek sandi, 60 lah. Yo, sabiduang-biduang urang kan umur 20 tahun baru pandai, ya, untuk ikuti, ya. Ah, itu sabiduang. Soalnya mau ikuti zaman SD. Ayo. Zaman masih SD. Pelon liak yo, yo, dia ka duduak. Share, share, guys. Ah. Ah. Eh, ndak, kami kumpuan dulu, bajadi ciek, itu baru tiko, baru ka polisi, baru tiko. Oh, iyo, kok, gitu. Oh, ndak, ndak lu letak nak tontuar aja, nyak kaleng-kaleng. Hari kau hujan tu, ah, panggang lumayan sikit, eh. Oh, alah, alah. Kita bawa dukun dulu, Pak, ni. Banyak, banyak. Itu tidak banyak, banyak. Itu koin. Ini merah-merah banyak. Koin. Ada je tu yang datang. Tu dia yang informasi tu ambil limo tu, Pak. Ya, dah. Banyak sih kadang-kadang sih dia. Masih. Banyak cuci tadi. Samo dah, Bu. Ah, iyo tu ado. Atu, Tek. Halo, Cik Lu. Hah? Apa? Ya. Bio. Jadiannyo lai. Ide untuk urang tahu. Hah? Eh, awak lah maklum cek urang tadi, Pak. Oh, lah, takini lah tu, kalau lah, apa dah. Mang Bonjol, Mang Bonjol. Iyo, bono, Ri. Iyo, bono. Layari namo, Ri. Gago, gadeh. Layari, eh, bijaksono. Ari. Nan bajuang bijaksono, Ri, ju. Nan kalau mau jawab aju. Ah. Ari, eh. Ari, ari. Ari ka ujan. Mati kawan samo dicuci itu. Coba. Sakit. Bara juta baru jalan. Oke. Tak bakawan siap untuk aku leh. Tak bakawan. Oke, kawan. Ya, cile. Eh. Wah, piti 1000 baru. 1000 lah. Aduh. Lah piti antik ni. Yang mau iko. Eh, kalau urang Tanah Raya, itu dengan Nah, nah, dia pilok dompet. Pilok dompet. 2 tahun. Temannya. Kepala tadi. Tadi kami dulu cari beko lo dalam ko. Di, beko kan kasiangan gitu ko. Kasiangan gitu beko. Pindah, pindah, mari. 62 tahun, Pak. 62 tahun. Iyo. Inyo ndak bisa mangecek, Pak. Cuman tanagonyo, biasonyo, ya. Lanjut, Pak. Iyo. Itu kumpulannya pitiang. Ini totalnya baru 50. 50 totalnya baru, Pak. Baru tu banyak lah, Pak. Baru 50 juta. Itu pun, Pak, itu baru sepertiga kayaknya keluar, Pak. Bu, Sis. Alhamdulillah, repot, Bu. Jadi ini sepertiga, Pak, itu yang keluar. Jadi, kasihan, Pak. Ado piti lamo. Lai, Pak, piti lamo ko, Pak. Ah. Ah. Ah, iyo. Lah, banyak lah. Di talampau maninggal, Pak. Tu. Lah, tahun-tahun bara ko, ko? Ah, dapat apa? Tahun 92 tu. Iko. Tabiat, Pak. Iyolah, Pak, barindak. Alun ado nampak dia, dia sikut beko, kak, dia siang. Oke. Simpan. Ikut kejadian simpan ikut. 50 yang lah, Kak. 50 lah baru, Bu. Itu masih apa lah, banyak lah. Masih adonyo boni ciek lai. Ndak, oh, di rumah. Cek terakhir lah. Di rumah masih ado kain yang lumusai, Pak. Mungkin di rumah tu banyak, banyak yang piti. Jangan galak, Yogi. Sayang, Yogi. Apa, Bu? Ah, masih, masih ada. Dia kan kain pakai itu tu masukkan. Dataan, masukkan dataan gitu kan. Yo, betul. Awak nak tahu dia betul. Di dalam kain kita masih ada. Itu memang dalam kain. Nah, itu dalam kain kan beda. 100 ribu dalam, Pak. Kenapa dia itu dong, ah? Oh, berarti 100 ribu. Di sini berarti 100 ribu dalam. 100 ribu dalam. Hah? Dia itu je piti, ya. Yang lain kan, salahnya orang kan makan nasi. Hanya dihikut orang, iya, tapi yang lebih benar orang. Oh, iya. Kita betul di lantai kan, dulu itu kan. Ah, itu, ah, iya. Iya, Bu. Datang banyak. Ah, iyo. Bacampur dalamnyo, Bu. 5.000, 20.000, 10.000. Untuang tu ndak tahu Siman, Bu. Siman tahu, Bu? Oh iya, Siman. Ah, tu aku tahu si, kok tahu Siman habisnyo ko mah. Campur-campur isinyo. Narsis lo. Viral lah ya, Bu. Kok dia siaran langsung? Siaran langsung kelurahan. Eh, kode bara? 1.000 tu, Bu. Bu RT. Satu, dua. Satu, dua. Awak eh? Enggak gitu ya. Nampak je lah, ngayang-ngayang dia. Ah, betul lah kak ya. Dia dah kena buruk. Kan lai pakai masker. Sampai dah ke apak tu ah. Ah. Kira langsung dia gitu. Yang Facebook kelurahan awak. Nah, di siapa tu jadi, siapa yang beli nasi je kan? Lah kirim. Jam bara kaluarnyo tu? Ah, itu tanyo lah. Tu, tanyo urang pusat deh. Metro. Masih ado je di rumah, Pak. Lai, agak saparo sabanyak ko lai. Masih ado di rumah. Masih. Nah, tangah reti ya. Dia istirahat dulu. Alah, lah siap tu. Di Metro, RCTI gila wawancara. Pak. Becak. Becak, becak, Pak. Nak pandai ke tu? Ndak ado nyo becak. Duh, ndak ado nyo becak. Astaga. Ini kalau lari lawan, waktu pemuka, awak kan yang pandai ya, iyo. Beko kan bara pitih kumpuan. Itu dikumpuan. Masuakkan dalam plastik, masuakkan dalam tangan tu. Kan bali pek tidur dia kan? Ha. Eh, ndak bini ni tadi dia. Ha? Bini dia lai. Cari yang bulat. Ya, ya. Terus, ini acara rekor. Oh, rambut panjang. Rambutnya panjang. Ko imbas dari kecewa ko, lah 60 tahun panabuang kan. Iya, iya. Dia kecewa tu foto cewek tadi. SPD juga. Iya. Woi. Dia ciri-ciri Rita deh, apa? Ah, tu rambutnya sapanjang iko, ceknyo. Bu RT lah muka bulek, tapi rambut pendek. Lai tinggi yo selero Pak, ya. Tinggi, itu kan sampai kini udah dapek je lah kan. Udah lari yang kena. Manabuang, manabuang. Lah bara, Pedi? Mbak Aun. Kabak. Kabak. Lamo nunggu rambut panjang ya. 13. Yang hari ko ajo. Patang 35. Patang 35. Wow, lampion 50 juta. Wow, amazing. Hah? Ini patang se inilah 35 tu. Iko? Tambah 13 berarti, tambah 13. 48 juta hari ini. Sampai hari Sampai jam 10.18. Masih 48. Baru dia, ya. Ndak alah dia. Baru. Alah, alah 50 juta tu lah. Ini tu kan. Ha, cukup. Makan lah. Tinggi ni samo si dia nyo kalau apo, kan, sikit-sikit. Ah, dia, dia. Iko video. Ah, ndak, eh. Alun enak. Jarum ka dalam. Luko, luko, luko. Indak, lai di termos rusak, Meru. Beko dibawa ka dalam baliak beko. Iyo, ado kayu tu, apo sajo, beko masuak ka dalam baliak, panuah rumah baliak. Kosong dalam ini tu. Eh, saya di spring bed, ayo. Hah? Lah lapang sampai biuk dalam. Kalau busuak tu, Bu. Hah? Indak, ibu guru ada, ya. Dia silet bagai tu, ha. Kiro takawik je. Beras ya, Mak? Berarti lah semen ya, Bu, ya, di bawah ni.